Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне Улатӑр тӑрӑхӗнче музей тата культура ҫурчӗ алӑкӗсене уҫрӗҫ. 427 ыйту ҫитнӗ. 30 улттӑшӗн хуравӗ паллӑ. Республика Пуҫлӑхӗ йӗркеленӗ тӳрӗ эфира интернет уҫлӑхӗнче 5000 ытла ҫын курнӑ. 400 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Пӗтӗмпех шкул шӑнкӑравӗнчен пуҫланать Раҫҫей шайӗнче йӗркеленӗ фестиваль-конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри Патшалӑх Канашне ҫыру ярать. Ку тӗп документ регион умне лартнӑ пӗлтерӗшлӗ программа шутланать. Ҫырура ҫынсене уйрӑмах кӑсӑклантаракан кашни тытӑмрах вӑраха ямасӑр татса памалли ыйтусем. Республика ертӳҫи палӑртнӑ тӗллевсене ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем кӑҫал пурнӑҫланӑ-и? Кӑна эрнесерен иртекен ларура тишкерчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвне пурнӑҫлама ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем комплекслӑ план хатӗрленӗ. Документра 23 пӗлтерӗшлӗ ыйту, 227 мероприяти. Вӗсенчен 183-шне ӗҫе кӗртнӗ, ыттисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа 29 мероприяти пурнӑҫланӑ. Ку йышра «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки», шкул ачин туризм дневникӗ. Проекта 100 000 ытла ача хутшӑннӑ. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка пилотлӑ туризм маршрутне те хатӗрлеҫҫӗ. Экономика ҫирӗппӗн аталанмалла. Ку та тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ӑна пурнӑҫлама экспорт аталанӑвӗн программине йышӑннӑ. Паянхи кун эпир 44 тӗрлӗ ҫӗршыва хамӑр продукцине ӑсататпӑр. И пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗлтӗрхи чухлӗ кӑна тата 30% ытларах та сутма май килтерӗмӗр. Унсӑр пуҫне пирӗн тирпейлекен промышленность предприятисене пулӑшмалли меслетсем, патшалӑх пулӑшӑвӗсем сахалрахчӗ. И тоже кӑҫал ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ программӑсем йышӑнтӑмӑр. Ҫак программӑсемпе тирпейлекен предприятисене аш-какай тирпейлекен, сӗт-ҫу тирпейлекен пахча ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисен тата ҫӗрулми паянхи кун 30% тӑкакӗсене саплаштарса пама пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне йӳнӗрех кредитсем илме пултараҫҫӗ вӗсем. Республикӑра вӑрлӑх туса илесси те тимлӗхре. Вӗсене ют ҫӗршывсенче туяннӑ ытларах. Халӗ Чӑваш Енрех чылайрах хатӗрлӗҫ. Чӑх-чӗп фабрики ҫӗклекенсене те тӑкаксен 30 процентне тавӑраҫҫӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнче 12 ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Вӗсене пурне те пурнӑҫланӑ. Алексей Зотиков, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Улатӑр тӑрӑхӗнче икӗ уяв. Хулара вырӑс провинцийӗн музейӗ уҫӑлчӗ. Первомайский поселокӗнче тӗплӗ юсав хыҫҫӑн культура ҫурчӗ хута кайрӗ. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул умӗн улатӑрсемшӗн ку пысӑк парне пулчӗ. Сторона родная, милее нету края, Зеленая дубравушка, да трава муравушка. Чӑнах та, юрӑ йӗркисенче палӑртнӑ евӗр тӑван тӑрӑхран хакли ҫук. Первомайскийӗнче пурӑнакансем те ҫаплах шутлаҫҫӗ. Пултарулӑха аталантарма тӑван поселокра халӗ пӗтӗм май пур. Тӗплӗ юсав хыҫҫӑн кунта культура ҫурчӗ хута кайрӗ. Ӑна ҫӗнетме республика хыснинчен 14 миллион та 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Вырӑнти культура ҫурчӗ проектпа килӗшӳллӗн пурлӑхпа техника никӗсне улӑштарнӑ. Культура учрежденине Первомайски тата Чапаевка поселокӗсенчи ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗмпе 447 ҫын. Ку ҫуртрах вулавӑш та вырнаҫнӑ. Ҫӗнетнӗ клубра 50 вырӑнлӑ зал, фойе, ал ӗҫ ӑстисен куравӗ чуна тыткӑнлать. По описанию, которое содержится в исторических документах, э, высчитали стены крепости примерное положение построек э, городских и попали как раз в дом воевода. И вот подняли вот эти предметы из этого раскопа. Шырав ӗҫӗсем шӑпах хула вунулттӑмӗш ӗмӗрӗн ҫурринче никӗсленнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Улатӑр тата унӑн уесӗн историне вырӑс провинцийӗн музейӗнче пӗлме пулать. Управӑшра археологипе этнографи материалӗсем, паллӑ ентешсен докуменчӗсем, Улатӑрти таврапӗлӳҫӗсен архивӗсем, картинӑсем. Музее культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Кунта тӗрлӗ темӑпа ҫыхӑннӑ вунтӑватӑ зал. Сӑмахран, ӳнер, тӗн, хресчен, дворян, купца музей культура еткерлӗхӗн объектӗнче вырнаҫнӑ. Ҫурта 1911 ҫултах хӑпартнӑ. Революциччен кунта хула училищи пулнӑ. Улатӑрта культура еткерлӗхне кӗрекен 93 объект. Вӗсенчен иккӗшӗ ҫӗршыв шайӗнчех пӗлтерӗшлӗ. Улатӑртах кӳршӗсемпе килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Сӑр районӗпе тата Мордва Республикинчи Ардатов тӑрӑхӗпе малашне пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев халӑхпа яланах ҫыхӑнура. Вӑл ирттерекен тӳрӗ лини те йӑлана кӗчӗ. Ертӳҫӗ ӑна кӑҫал пиллӗкмӗш хут йӗркелерӗ. Республикӑра пурӑнакансем эфир вӑхӑтӗнче 427 ыйту ҫитернӗ. 36-шӗн хуравӗ паллӑ. Чылай ыйту тӳрӗ линие пуҫланичченех килнӗ. Вӗсене ҫынсем «Патшалӑх пулӑшӑвӗ» портал урлӑ тата Олег Николаевӑн телеграм-каналӗнчи пост айӗнче хӑварнӑ. Тӳрӗ линие интернет уҫлӑхӗнче 5 000 ытла ҫын курнӑ. Ыйтусем республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ҫитнӗ. Улатӑрсене, сӑмахран, Сӑр юхан шывӗн шӑпи канӑҫсӑрлантарать. Ӑна тепӗр ҫул тасатассине пӗлтерчӗ Олег Алексеевич. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи салтаксен ҫывӑх ҫыннисене пулӑшупа тивӗҫтерсех тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри 2600 ачан ашшӗ халӗ ҫӗршыва хӳтӗлет. Вӗсен шӑпӑрланӗсене пурне те асамлӑ уява йыхравлӗҫ, пылак парнепе савӑнтарӗҫ. Шупашкарти аэропорта юсасси те чылайӑшне пӑшӑрхантарать. Кун пирки те ыйту ҫитнӗ. Ӑна ҫитес ҫул Республика кунӗ тӗлне хута ярассине каларӗ регион ертӳҫи. Ҫӗнӗ Шупашкарсене вара транспорт ыйтӑвӗ шутлаттарать. Вӑл сайра хутра ҫӳренине пула халӑх кирлӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитеймест. Ҫынсене турттаракан тимӗр ут туп-тулли килет, ларса кайма вырӑн ҫук. Стояла полтора часа 220 ждала. А во сколько? Это утром надо было мне в больницу. Автобусов меньше, чем стало, да? Да, да, меньше стало. Ну, и получается, битком ездит, и троллейбусы так набиваются вроде. Ку ыйту та уҫӑмланчӗ. Ҫитес ҫул троллейбус паркӗ ҫӗнелет. Ҫавна пула Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче виҫӗ троллейбус маршрутне тӑвӗҫ. Пӗрремӗш ҫӗнӗ маршрутпа пуш уйӑхӗн вӗҫӗнчех ҫӳреме пулӗ. Сехет ҫурӑ хушшинче, паллах, пӗтӗм ыйтӑва пӑхса тухса ӗлкӗреймен. Ҫапах та вӗсене пурне те тимлӗхе илӗҫ, хуравпа тивӗҫтерӗҫ. Владимир Путин ҫӗршыв ертӳҫин лавне туртма суйлава хутшӑнасси пирки хӑйӗн шухӑшне пӗлтерчӗ. Хыҫҫӑнах Мускавра Владимир Владимирович кандидатурине ырлакан суйлав штабӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Енре те кандидат шухӑшне ырлакан суйлав ӗҫӗнче пулӑшакан штаб йӗркеленчӗ. Владимир Путин суйлава парти урлӑ мар, хӑй тӗллӗн хутшӑнать. Ҫавна май унӑн ячӗпе алӑ пуснине пухмалла пулать. Шупашкарти Карл Маркс урамӗнчи 36-мӗш ҫуртра уҫӑлнӑ суйлав штабӗ ҫак енпе те тимлет. Кунтах ҫавра сӗтелсем пулаҫҫӗ, вӑл е ку ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Паллах, Владимир Путин ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллисем суйлава хутшӑнмалли пуҫарусемпе те паллаштараҫҫӗ. Вӗсене вара тӳрремӗнех суйлава хутшӑнакан кандидат патне ҫитереҫҫӗ. Пин-пин ҫын алӑ пуснӑ, пусаҫҫӗ те. Ҫӗршывра пурӑнакансем Раҫҫей Президенчӗн суйлавне хутшӑнакан Владимир Путинпа пӗрле пулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче те патшалӑх пуҫлӑхӗн йышӑнӑвне ырлаҫҫӗ. Владимир Владимирович Путин президент пулмалли тӑратнӑ хӑйӗн кандидатурине эпир ӗнтӗ пурте хаваспа, пурте килӗштерсе йышӑнтӑмӑр. Владимир Владимирович Путин ытти ҫул, малтанхи ҫулсенче нумай ӗҫсем туса пынӑ, пурнӑҫланӑ ӗҫӗсем, малалла та ҫак ӗҫсем туса пӗтерессине питӗ шанатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн те Чӑваш патшалӑх депутачӗсем, чӑваш нумай чӑваш ҫыннисем те ҫак Владимир Иванович Путин решенине кӗтнӗ. Чӑнах та ку питӗ килӗшӳллӗ. Ҫавӑнпа та эпир пурте пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫлемелле тесе паян калаҫрӑмӑр. Ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн наградисем. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ май тӗрлӗ тытӑмра хастарлӑхпа, ӗҫченлӗхпе палӑрнисене правительство ҫуртӗнче чысласси ырӑ йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал ҫак хисепе Чӑваш Енре пурӑнакан 25 ҫын тивӗҫрӗ. Кайӑк хитре тӗкӗпе, этем хитре ӗҫӗпе теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑш чыслав залне пуҫтарӑннӑ пултаруллӑ хастар ҫынсем ҫинченех. Вӗсенчен кашниех республика, Раҫҫей ырӑлӑхӗшӗн тӑрӑшать. Хисеп хутне е тав ҫырӑвне тивӗҫес тесен чи малтанах профессире ӑста пулмалла. Ҫак енпе Николай Волков электрослесарь та палӑрса тӑрать. Вӑл Шупашкарти иккӗмӗш ТЦ ҫӗнетес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Арҫын Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫрӗ. Мана килӗшет ҫак ӗҫ. Ҫавӑнпа та эп хамӑн пурнӑҫа, хамӑн ӗмӗре ҫак энергетик ӗҫӗпе пӗрлештердӗм. Ӗненес те килмест, что ҫакӑн пек Путин подписӗпе мана благодарность панипе ӗненес те килмест, чӑнах та. Мана вӑл питӗ пысӑк чыс, конечно. Хисепе тивӗҫнисен шутӗнче Чӑваш Республикин ҫамрӑксен театрӗн ӗҫченӗ Ирина Архипова та. Чӑвашсемех эпир, ыр ҫынсемех эпир. Чӑваш анне пире савса ҫуратнӑ, чӑваш атте ура ҫине тӑратнӑ, чӑваш ҫӗрӗ парнеленӗ хӑйӗн ҫӑкӑрне. Театрта ҫӗре яхӑн роль калӑпланӑ сцена ӑсти чӑваш халӑх артисчӗ ята тивӗҫрӗ. Паллах, пӑлхануллӑ самант, мӗншӗн тесессӗн Ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илме хатӗрленетпӗр. Хамӑр мӗн пурӑнса ирттернине пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр. Ман тивӗҫ кӑна мар ку, пӗтӗм театрӑн тивӗҫӗ, мӗншӗн тесессӗн пӗччен сӑнар калӑплаймастӑн. Унта, паллах, санпа пӗрле сан юратнӑ ӗҫтешӳсем. 2023 ҫул йывӑр пулчӗ, ҫапах та 2020 ҫултах тӗрлӗ тытӑма ҫыхӑнтармалли меслетсем шухӑшласа хуни пире ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме тата экономикӑри кӑтартусене ҫирӗплетме май пачӗ, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫил-тӑман алхасать, юр та ҫӑвать, хыҫҫӑнах шӑнтса та хурать. Ҫанталӑк улшӑнсах тӑрать. Сивӗтсен вара ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулмалла. Шуса ӳксе аманас хӑрушлӑх пур. Инкек пулсан шар кураканӑн мӗн тумалла-ха? Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Инкек пулнӑ вырӑнтан тӳрех кайма юрамасть. Васкавлӑ пулӑшу паракансене чӗнмелле. Вӗсем вара ӑҫта тата миҫере ӗҫ-пуҫ пулнине палӑртаҫҫӗ. Шур халатлисенчен пулӑшу ыйтнӑ чухне медицина организацийӗнчен вӑхӑтне тата вырӑнне мӗн суранланнине палӑртни пирки калакан справка ыйтни те пӑсмасть. Айӑплисене палӑртма тӑрӑшмалла. Ҫак вырӑншӑн кам яваплӑ-ха? Кун пек чухне ытларах ку территорие кам пӑхса тӑрать, унран сывлӑх сиенленнӗшӗн тӑкак саплаштарма ыйтаҫҫӗ. Хирӗҫлесен вара суда заявлени ҫырма та юрать. Паллах, унта валли кирлӗ хутсене хатӗрлемелле. Кунтах инкек пулнӑ вырӑнти фотоӳкерчӗксене, пур пулсан видеосене тӑратмалла. Ӳкнине е пулӑшу ыйтнине курнӑ ҫынсене чӗнтермелле. Васкавлӑ пулӑшу паракансенчен илнӗ справкӑна хумалла. Сипленнине ӗнентерекен чек е квитанци кирлӗ. Алина Сусметова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентекен ӗҫне хисеплеме хӑнӑхтарасси, ҫамрӑк ҫыравҫӑсен, педагогсен пултарулӑхне аталантарасси. Шупашкарта пӗтӗмпех шкул шӑнкӑравӗнчен пуҫланать ятпа ирттернӗ ӑмӑртӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Раҫҫей шайӗнче йӗркеленӗ фестиваль-конкурса 400 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Куҫҫуль кӑларакан, чӗрене тыткӑнлакан йӗркесем ҫинчен малалла тӗплӗнрех. О чем звучит мелодия премудрого учителя? Из-под крыла его кто вышел, ныне носит кители. Ариана Толстова Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ илет. Вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ пархатарлине вӑл шкул саккинченех туйса илнӗ. Тӗрлӗ ҫулта вӗрентекен пулса вӑй хунӑ тата хальхи вӑхӑтра тӑрӑшакансене халалласа вӑл сӑвӑ шӑрҫаланӑ. Хӑйӗн пултарулӑхне палӑртакан ӗҫпе вӑл пӗтӗмпех шкул шӑнкӑравӗнчен пуҫланать фестиваль-конкурса хутшӑннӑ. Хутшӑннӑ ҫеҫ мар, мала та тухнӑ. Ӑмӑртӑва вӗрентекен тата наставник ҫулталӑкне халалласа йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакансен, ӗҫсене хаклакан тӳресен географийӗ анлӑ пулнӑ. Вӑл Хабаровск тӑрӑхӗнчен пуҫласа Мурманск облаҫӗнчи пултарулӑх ҫыннисене пӗрлештернӗ. Донецк Халӑх Республикинчен ярса панӑ ӗҫсем уйрӑмах чуна тыткӑнларӗҫ, палӑртать фестиваль-конкурсӑн йӗркелӳ комитечӗн председателӗ Дмитрий Поздеев. Юлия Адюкова, Анна Сентовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Чылайӑшӗ асамлӑ каҫ уяв сӗтелне тутлӑ пулӑпа пуянлатма кӑмӑллать. Ун пеккисем валли лайӑх хыпар пур. Шупашкара техӗмлӗ Камчатка пуллине сутма килнӗ. Ҫӗнӗ ҫула мӗнле кӗтсе илетӗн, ҫулталӑк ҫапла иртет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та уява пурте тулли кӑмӑлпа, пуян сӗтелпе, ҫывӑх ҫынсемпе паллӑ тӑваҫҫӗ. Камчатка пуллине туянма килнӗ кинеми те ҫакна ҫирӗплетет. Витаминпа пуян, ҫуллӑ та тутлӑ чавычӑна вӑл кунта пӗрремӗш хут туянмасть. Ачасем килеҫҫӗ, вӗсене ҫитерме хӑналама. Внуксене ҫитерес теп эпӗ. Самый главный. Вӗсем валли. Кашнинчех килетпӗр, тӑтӑшах ҫӳретпӗр. Хӗлле ҫыннӑн организмне витамин нумайрах кирлӗ. Пулӑ вара чи усӑллӑ апатсенчен пӗри. Тухтӑрсем ӑна эрнере 2-3 хутчен те ҫиме сӗнеҫҫӗ. Вӑл иммунитета ҫирӗплетет, шӑм-шакшӑн тата чӗрешӗн усӑллӑ. Пуҫ мимине те лайӑхрах ӗҫлеттерет. Камчаткӑран 30 ытла тӗрлӗ пулӑ илсе килнӗ. Белорыбица, палтус, нерка, тунец. Вӗсен техӗмлӗ шӑрши таҫтанах сӑмсана кӑтӑклать. Чӑваш Ен ҫыннисем сутакан апата килӗштернӗ ӗнтӗ. Кашни кун черет пулни те ҫакна ҫирӗплетет. Хӗрлӗ тӗслӗ шултра вӑлча та куҫа илӗртет. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсем хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче раштавӑн 31-мӗшӗччен туянма пулать. Васкӑр. Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ тутлӑ та пуян апат-ҫимӗҫпе йӑтӑнса тӑтӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.